Funde isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Siqala uthotho olutsha. Sibuyela ekufundeni ngeziqhamo. Siqale safunda ngazo xa sisinye isiqhamo. Ngoku sizokufunda ngazo xa zizibini okanye zininzi. Today we're going back to learning about fruits. We first learned about them when there was one fruit. Now we're going to learn about them when there are two or many. Masiyeni, let's go! Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!